Em gihana rûpelê 28. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمد تصن هر شبي الله رب رب عالمية صلاة والسلام خدا لسر پیغمبر مبن سيد و سرور و ريزان و سروك من محمد عليه الصلاة والسلام. و لسر مالبات و هجا و هوال و هوگرین و گودریا خدا دا جهاد و خبات کرنا. و لسر چقا اگول پیره چو شوپاوان بمشن حتی رمجا قیامته. 14 ماه نیسان جسالا 2019 روژا یکشمه لگنده خلیلا لجامیه پشتین مجا عشای امه درسا هد خوینن جوه کتابات توحید بنگهن باوریا اسلامه و دکه آ سیدای مال حسینی ایسی خدا جرازی به گو نویساندیه برهب کریا. ام دو خوینن. دبعثا چه دا؟ باوریا به الوهیت خدا. ما چی گفتم بریاوه باوریا به خدا نقول سر چهار تشتا خود گیری. باوریا به هبوناوی باوریا به ربوبیتاوی و باوریا به الوهیتاوی کا اله چیه؟ ده کلمات توحید و کلمات شهادت ده ام دبیشن لا اله الا الله. جه الله پیوا اله نینن. یعنی حق الهتیه جه الله تنیره گو رب العالمین. حق الهتیه نشت کسیره جه الله پیوا. ایگو دعوة الهتیه دکن زعفن لبليش واقع إله را أم دبيجن لا. من لا. لا إله. تي إله نينن. أم تي إلهي قبول ناكن. أم حمو إله رد دكن. أم إنكار دكن. أم كافر بحمو إلهنا إلا الله. جاء الله بينا. شو آية بيروز يولد بيجي؟ ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله. كسيكو بالطاغوت كافر ببي طاغوت يعني بان إله السختان يقول همبر إلهتيا الله دعوة إلهتية كن ودبي أمي أمر لخلقي بكن. أمش جم خوا قانوننا ريبازنا ريك چكنا أمي درخن. و أمي بري إنسان بدنا با ري و ريباز و قانون و ريچكا أبانا إلهن دعوة إلهتية كن. يجي خو تعالى دبي بفان إلها بفان طاغوتا كافر ببي. إيغو كافر بفانا بي. ويؤمن بالله ويدي إيمان باوري بالله بيني. فقد محقق استمسك بالعروة الوثقى ولا انفصام لها. محقق وي خب وي قلبا. آسي بوي بني ساغلمي آسي خو قرتيه و قطبون جيرانينا هاي معنى إلهتيه چيا؟ جخوا ها مثلا مهم جي أغا تشتاقو أمو كافر تيدا لهف ناكن. ها دبردم لهف ناكن. نا كافر جيد بي خدا هيا. هبونا خدين كان ناكن. آتئیش جید بیجن خدا هيا. شخوا يعني آتئیش گوید بیجن ام هبونا خدا باو ناكن فرات کن. تشتكي قولينا كما ون هون قاسي سلبي دشتغل ايوكي قولينا بحسابي نكو يعني عيشي ورابونا وهم بحسا الله ديني الله اسلام يتكم ياو يكي قولينا ون به نينا اب عالم يجبر خوبه شيء بوا. چما هالقاسي من سلف وقيبتي بله. كافر جد به الله هيا. دبي عرض عظمان شكليا وي مخلوقان ديا. او بارانه بارانه او رزق مده ما دوردا ام او یک. باوریا و بده هی لبلی ابتنه و ناکه باورمند و مؤمن و مسلمان. جغینی هبوناوی خالق تیاوی گم هو باور بکی. جغینی و دوی بو اله تیاوی جیم قبول بکن. معنى إله يعني أمري سر حمو أمراريا قانوني سر حمو قانوناريا طاعة وعبادة سر طوانتن و سر نزم کرن اطاعت و تسلیمیت. Wê ji wî tenê re were kirin, ji kesî dî re nayê kirin. Hayê ew dibê na. Ew dibêjin em ê ji xwe re gorî keyf û zewqa xwe em ê ji xwe re rêbazna, qanûnna çêkin. Ew nefsa xwe, hewa nefsa xwe dikine îlahê xwe. Yan hineke weke dî ê weke xwe ji xwe re dikine îlah. Weke Firewn digot ez îlahê we me. Mana digot ez îlahê we me, yanî ez ê emrê li we bikim. Rabûn û rûniştina we, qumanda we di destê min de ye. Ji miletê Misirê re wilo digot. Niha jî di dinyayê de hemû dewlet ji miletê xwe re dibêjin, qanûn û yasa û nîzamê ku em çêkin, sîstema ku em çêkin, divê ku miletê me diya va nîzam û sîstem û qanûna bike. Û ji xeynî vê ji nîzam û sîstem û qanûnê ku em çêdikin ti qanûnê dî yanî qanûna Xwedê Quranê qebûl neke. Bele. Ha dibê Quran bila eleqa xwe ji limêjê bênê, behsa limêjê bikê, behsa rojiyê bikê. Limêja xwe, rojiya xwe weke Quranê bila bigirin. Lê ku hat êdî van meseleyê din, meselê êdî muamelata, danûstandin, tîcaret, nîkah, ceza, mîras, Mehkeme, qanûn, divê bila Îslam eleqa xwe va newênê. Ne wilo ye. Dînê Xuda Îslam wê li erda Xwedê, li kaînata Xwedê wê eleqa xwe ji hemû tiştê ebdê Xuda bênê. Piştî ku ebd ebdê Xwedê ye, dîn jî dînê Xuda ye, wê eleqa xwe ji hemû tiştê wî bênê. Rabûn û rûniştina wî, xwarin û vexwarina wî, wê bi çi lingî herê tuwaletê, bi kîjan lingî derkevê, Wê çi cilê li xwe bikê çilo bikê. Avê vexwê wê bêjê çi, av xilas kir wê bêjê çi. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Allah me bi dest pê kir û elhemdulillah me xilas kir. Navê Allah hemd û pesn her ji wî Allahê re bin. Wiha reng yanî Îslam eleqa xwe ji hemû devera heyatê têne. Belê gelî temaşevana. Baweriya bi uluhiyeta Xwedê Teala çawa ye? Îlahê bi heq ê bi heqî yanî mebûd ê ku îbadet jê re were kirin her Xwedê Teala ye. Û di mebûdiyetê de yanî di îbadetkirinê de ti şirîk jê re tune. Îbadet ne li mana li mêj rojî tenê ye. Îbadet yanî tu emrê wî li xwe qebûl bikî. Tişte ku bike bike, tiştê ku ku neke neke. Ev ebd e, îbadet e. Îbadet ji bi hemû re tê gotin. Yanî em ji Xwedê pê re ji ti kesî dî re em îbadet nakin, yanî em biya kesî dî nakin. Mana wê ev e. Îlah bi mana mebûd tê. Mana îlah çi ye? Mebûd. Ê ku hûn jê re ebdîtiyê dikê. Te dibê memûr. Yanî bin emir, amir heye, memûr heye. Amir yê ku emir dike, memûr yê ku emir lê tê kirin. Haydî ê ku em îbadet jê re bikin, em memûrtiyê jê re bikin, kî ye? Allah e. Erê. Mebûd ew ê ku bi sedem hejjêkirin û mezin dêr dêrayî ve îbadet jê tê kirin. Yanî Mebûd kî ye? Yan te hejê dikê tu biya wî dikê, yan bela ku tu wî mezin dibînê, tu wî ji xwe re mezin dibînê heta ku tu biya wî dikê. Derî jî te hej kê kir û te biya wî kir, te wî kire mebûdê xwe. Te wî kire îlahê xwe. Te kî mezin dêra, te bi çavê mezinatiyê te li kê mêzand, te wî ji xwe re mezin qebûl kir. Ji ber wê te îtaata wî kir û te xwe jê re serê xwe tewand, te teslîm bûyî, go go rabe rabe, go go rûne rûne, go go here here, go go were were, bike bike, neke neke. Te ev tiştê wî heger ji bo hejêkirinê te biya wî kir yan heger ji bo mezinatiyê te biya wî kir mane te kire îlah. Ha maneya wê ev e. Hayda em dibêjin la îlahe îllallah ji Allah pê ve kesekî dî ku em îbadet jê re bikin nîna yanî Jî pê em heş kesî dî nakin û jî pê em kesî dî li xwe mezin û serok em qebûl nakin. Ev tê vê manayê yanî bende yanî ebd em ebdê Xwedê bi kirinên xwe tewhîda Xwedê Teala dikin. Yanî bi kirinê xwe, bi rabûn û rûniştinê xwe, bi hal û hereketê xwe em tewhîda Xwedê dikin yanî yekdêrîniya wî dikin. Yanî ew tenê ye. Em ê kirinê xwe rabûn û rûniştinê xwe em ê wek xwestekê wî em ê bikin. Gogo raba em ê rabin, gogo rûn em ê rûnin, gogo here em ê herin, gogo were em ê werin, gogo bike bike, gogo neke neke yanî. A. Em tewhîda Xwedê Teala dikin. Yanî em emir ser ser emrê Xwedê re em emra qebûl nakin. Emir li ser emrê Xwedê re nîne. Got te emrê hineka te li ser ê Xuda, li ser ê Allahê Rabbul Alemîn, te emrê hineka li ser ê wan re girt, mane te wî kire îlahê xwe. Tu dixwazê bi devê xwe bêje ew îlahê min e, tu dixwazê nebêje. Piştî ku te emrê wî li ser emrê Xwedê re girt, te wî kire îlah xwe re. Ew însanê ku zidî emrê Xwedê emrekî li yê te bike, ji te re bê filan, mesela got mêj neke û te jî te qebûl kir, tu bi devê xwe nebêjî jî te wî kire îlahê xwe. Ji te re got xwe nenuximêne ey pîreka bawermend û misilman. Amirê te, mezinê te, patronê te, zilamê te, bê kî ew welhasil dewleta ku tî tê de yî, ji te re got xwe nenuximêne. Nuxmandin yasak e li gorî qanûna ku min çêkiriye û te jî te got temam qanûna te ser serê min ser çavê min te got wela heger ji tirsa heger ji hejêkirinê heger te wî mezin qebûl kir ji xwe re ava te wî kire îlahê xwe û ew jî dibê tî îlahê min dibê ez îlahê te me her çiqas devê xwe nebêje ez îlahê te me jî îlah manayê ku emir bike. Ji vê re yekdêrîniya îbadetê tê gotin. Yanî tewhîda îbadetê, yanî îbadet ji wî tenê re divê gorê gotin. Mana vê ev a, bi rastî mebûdê ku îbadet jê re tê kirin her Xwedê Teala ye ne ti kesî dî ya kî dibê bila bibe. Xwedayê Gewre di Kitaba Pîroz de wiha ferman dike, Xwedê Teala ji xelqê re dide zanîn, Xwedê Teala ji xelqê re didê zanîn dibe şahid û şahdeyiyê didê ku ji zatê wî pê ve tu Xuda nînin. Şehidallahu ennehu la Şehidallahu ennehu la ilahe illallah Xwedê şahdeyiyê didê ku ji wî pê ve tu îlah nînin. Tu Xuda nînin û ku di rêveberiya vê kaînatê de yanî ku vê kaînatê li hev diedilênê di Derbarî karûbarê mexlûqê xwe de ew bi dadperwerî hukm dike, ew bi edaletê hukm dike di derheqê mexlûqatê xwe de. Yanî tiştê Xwedê hemû edalet e. Çi gotibê bika, gotibê neka, gotibê ev tiştê ha halo bê, wê wiha bê, ev helal e, ev heram e, ev tişt heqê filan kes wê, ev ne heqê filan kes e, ev heq e, ne heq e, ev tev edalet e. Ferîşte û zanyar jî, alim jî li ser vê yekê şahdeyiyê didin. Ji xwe Xwedê şahdeyiyê didê ku dibê ji min pê ve ti Allah nînin, ti îlah nînin û alim û melayket jî vê şahdeyiyê didin. Ferîşte. Ferîşte melayket. A, melayket. Melayket. A, ferîşte û zanyar jî li ser vê yekê şahdeyiyê didin. Ji Xwedê Teala pê ve, ji Xwedê Teala pê ve ew ê ku di kar û kiryarên xwe de yanî tî îlah nîn ji Xwedê pê ve ew ê ku di kar û kiryarên xwe de desthilat yanî ezîz e û karbineciha yanî hekîm e û ti mebûd yanî perestraw ên heq nînin. Mebûd yê ku em ji wan re îbadet bikin ê heq ji Allah pê ve nîn yanî mebûd zehf in. Mebûdê ku yanî însan ji wan re îbadet bikin û biya wan bikin zehf in. Lê belê ew ne heq in. Mesela 19 heb însan bi hev re mêvanê malekê ne. Her mêvanekî bi şiklekî dibêje di wê malê de emrekî dike. Êdî xwediyê malê jî emrekî dike. Tu karê biya wan mêvana bikî, tu karê biya xwediyê malê bikî. Xwediyê malê qerarê didê dibê em ê filan saetê razin, filan saetê rabin, filan xwarinê ez ê bidime wan. Her mêvanekî tiştekî dibêje. Tu karê biya wan nihdeh mêvana bikî, tu karê biya wan nihdeh mêvana bikî û tu karê biya xwediyê malê bi tenê bikî. Heq ew e jî ku mirov biya xwediyê malê bi tenê bikî. Însanê dinyayê jî Dikarin biya Rabbê xwe bi tenê bikin, bê heyra alem kaînat a wî ye, wî me çêkiriye, wî me daye bi şandiye vê dê, ew rizqê me dê me, heq ê wî ye. Na wala ez biya wî nakim, ez ê biya va însan me din weke xwe kim, biya qral û padîşah û siltanê xwe kim, biya patron û filan hineke dî, ya biya nefsa xwe bikim, eva ev jî Mebûd in lê belê mebûdê batil in. Ê ne heq e ku hûn biya we bikin. Ji bilî wî yanî ji xeynî Xwedê tu mebûdê bi rastî tun in yanî ê sixte zehf in. Ji bilî wî yên ku bi mebûd têne navkirin batil in û pûç in. Di vê derbarê de wiha ferman dike Xuda, Bi rastî. Xwedê Teala Xwedayê rastîn ê heq bi xwe ye. Yanî Allah heq e. Ev êdî batil û pûç in, beredayî ne, sixte ne. Ew ên ku ji bilî Xwedê Teala wan diperêsin, yanî ji xeyrî Xwedê radibin viya hineke dîn dikin, ew pûç û batil in. Bêguman Xwedê Teala erê ew bilind û mezin e. Xwedê Teala yî bilind e û mezin e. Mana îlahtiyê ev a. Mana ku em dibê La îlaha îllallah ji Allah pê ve ti îlah nîne. Mesela ewil înkar peyre qebûl. Ewil em tiştekî înkar dikin. Em va îlahê sixta ewil bi yek carê înkar dikin tavêjin. Îdî peyre em Allah qebûl dikin. Ne ku em ewil Allah qebûl dikin û êdî ji nû va îlahê sixte ta bêjin. Na. Xwe Teala dibê ewil va îlahê sixte bavêjin ji mîjiyê xwe. Ji serê xwe bavêjin. Va îlahê sixte, qanûn û nîzam û rêbaz û rêçikê wan bavêjin. Ewil wana bi yek carê red bike û ji nû. Weke sêniyeke ku lewitî bê. Ev qedeha lewitî ya. Ne ku tê ewil ava paqijê xiyê de û peyre tê bê ka tê şo. Na, ewil bişo paqij ka, qirêj û mirêj û gemar û filan û mîqropa pê ve nehêla, ewil wana bavêje û îdî ji nû ava zelala paqij tê bêxê de, xwarina xwe tê bêxê de û îca tê vexwê û tê bixwê. Êdî di mîjiyê xwe de, di qelbê xwe de, li derdora xwe tê ewil wa îlahê sixte bi yek carê tê ji wan re bê la. Yekê dawa îlahtiyê bike weke Firewn. Firewn ji miletê Misrê re digot, Ma lekum min îlahin xeyrî. Ji we re, ji min pê ve ti îlahê we nînin. Tê ji wan îlahan re ewil tê bê la. Bi erebî mana na. Qebûl nakim. Red dikim. Înkar dikim. Ez bi we kafir im. Ez kafirê bi we me. Yanî kafir mana înkar. Ez we înkar dikim. Xeyrê îllallah ji Ji Allah pê ve. Ha we'dê got ê weke Bilal û Emmar û Yasir ev la îlahe îllallah ha ser vê kelîmeyê tenê îşkence li wan de hate kirin. Çima? Wan muşrikê hingî û ê weke Ebû Cehil û wan giregirê muşrikê Qureyşiyê Mekkeyê zanibûn mana îlah çi ya û zanibûn ku ê weke Bilal û Emmar û Yasir û Ebû Bekir û Umer û Usman bi çi manayê dibêjin la îlaha Yanî înkara wan qanûn û nîzam û serokê Mekkehê, wan muşrikê Mekkehê ew qerar û nîzam û qanûnê ku di wê Darûnnedwayê de qerarê xwe didan, ji we qasa digotin la, êdî dar dikirine qola qula moza de, êdî dihatin bi wan ve didan, rehetsiz dibûn, aciz dibûn. Ê mislimanê me yî niha rojê 5000 car şêxê terîqê, Ji mirîdê xwe re dibêje rojê 5000 car la îlahe îllallah bikişêne. Wirdê wî rojê 5000 car dibê la îlahe îllallah, la îlahe îllallah, la îlahe îllallah û pana ji ser vê la îlahe îllallahê ti îşkence taxût û îlahê sixte nayên îşkence lê nakin. Yaw Bilalê Hebeşî digot la îlahe îllallah. Ji bo vê la îlahe îllallah tenê îşkence lê dihate kirin. Ji bo vê la îlahe îllallah tenê pêxember û eshabiyên xwe 13 sala îşkence dîtin û wan mecbûrî hîcretkirina Medîneyê kirin. Navbera Mekkê û Medîneyê 500 kîlometre bi peyatî û di wê çewlê bê av û bê xwarin. Ê yaw çima ê hingî ji bo yek kelîmê îşkence li wan dihate kirin? Pana em rojê 5000 cara û di camiya de di apartma de bi dengê bilind Em la îlahe îllallah banga şerîf, azana pîroz em dixwînin û di wir de em dibê Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la îlahe îllallah, Allahu Ekber, la îlahe îllallah. Em vê dibêjin ji bo vê çima taxût û îlahê sixte nayên me îşkence nakin? Sebeb çi? Ji ber ku em mana wê nizanin. Em nizanin em bi çi manayê dibêjin. Ji bo ku em mana wê nizanin ew jî bi me zanin ku em mana wê nizanin. Êdî nayê dengê xwe li me nakin. Heger ku me jî weke Bilal me bi wê mana heqîqî me bigotane La îlahe îllallah ez îlahtiya we qebûl nakim. Ez emr û nîzam û qanûn û sîstemê we qebûl nakim. Ez darûnnedweyê we û meclisê we û nîzamê we ez qebûl nakim. Ha got mana La îlahe îllallah ev e. Got te bi wê manayê bigotane wela rehetî ji te re jî nediştin. Îdî em nizanim bi çi mane weke papaxan. Papaxan e. Xwe yê wî çi gotinê bêje papaxan jî wê gotinê tekrar dike. Em jî papaxan in. Em nizanin mana La ilahe illallah çi ye. Dem ji miletê nexwendevan berda, mala, alim. Yanî ji xwe ve got em alim in, em malan in, em şêx in, em profesor in, em îlahiyatçî ne, em nizam çi. Avanayê jî mana la îlahe îllallah zehfê wan nizanin, ê ku zanê jî ji tirsa weke melikê Kîsra ê Romê ser menfîetê xwe weke wan alimê Yehûdiya ku ser menfîetê xwe gelek ayetê Tewratê diveşartin, heqîqet nedigotin îdî zehfê mala alima yan nizanin û yê ku zanî jî ji tirsa ji ber menfîetê xwe ji ber zirareke dunyewî xwe nezaniyê dênin xwe bêdeng dikin hinek ayetê Xwedê diveşêrin. Belê. Belê, muşrikan ûlûhiyeta Xwedê Teala qebûl di He. Belê. Belê, muşrikan ûlûhiyeta Xwedê Teala qebûl nekirin. Îca hebûna wî qebûl dikirin. Xaliqtiya wî jî ku wî erd û azman çêkiriye, ew jî qebûl dikirin, lê îlehtî, were îlehtiyê qebûl bike, a îlehtiyê qebûl nedikirin. Erê, baweriya tewhîdê bi cih neanîn. Tewhîd, yekîtiya Allah, qebûl nedikirin. Vêce digel Xwedê Teala îlahine din girtin. Mesela muşrik, ev muşrik mu'min jî bûn. Her muşrik mu'min e. Yanî muşrik heya bibe muşrik îmana wî divê bi Xwedê jî hebe. Yanî muşrik Îmana we bi Xwedê jî heye. Lê belê bi Xwedê re îlahine din jî digirtin. Yanî di tişna de em ê bi ya Allah kin, lê di tişna de em ê bi ya xwe kin, em ê bi ya nefsa xwe kin, em ê bi ya mezin û serok û û rêzan û pêşkêşê xwe kin. Aha. Îlahine din digirtin ku ew bi nav îlah, yanî bi nav, navê wan îlah bû, lê îlahê sixte bûn. Ji wan re îbadet kirin, alîkarî ji wan xwestin û hawara xwe digihandine wan a. Xwedê Teala ev rewşa muşrikan bi du delîlên aqlî pûç dike. Gelo em ê xilas bikin behsa îlahtiyê? Çend deqê me çêbû? Xuya ye. Nas ne. Pirsek jî heye da. He pirsa ne. Teka em ê xilas kin. Gelî temaşevan û qusirê nemêzênin. Em niha pirsê we em dile seknandin. Em dixwazin golo naber nekevê de ev behsa uluhiyetê hengî pir muhîm û girîng e. Erê. Ji xwe mesela muhîm jî ev e yanî em û kafir di vir de em hev nakin. Êdî em dixwazin biqedênin. Naxwe, Xwedê Teala vê rewşa muşrika bi du delîlê eqlî pûç dike. Yek, bi rastî ew îlahê ku muşrik wan dihebînin, ew îlahê ku muşrik wan ji xwe re dikine îlah, di wan de ti taybetmendiyên îlehtiyê tune in. Yanî ti taybetmendî yanî xisletê ku heq bê îlehtiyê heq bikin nîne. Lewra ew mexlûq in, yanî ew bi xwe jî hatine çêkirin. Mesela tê mezinê xwe, padîşahê xwe, siltanê xwe tê kê îlahê xwe. Ya ew siltanê te ew bi xwe jî yekî weke te ye hatiye çêkirin yanî. Xwedê wî çêkiriye, ne wî xwe çêkiriye. Ê çêkirî nikarin yên mîna xwe çêkin. Ya însanek kare însanekî weke xwe çêkin. Ew nikarin feydê bidin hebînkerê xwe. Yanî ê ku îbadet ji wan re dikin karin menfîetekê li wan bikin û nikarin ziyanê jî lê bidin alî. Ha belakek ji serê wan de hatibe ew îlahê wan nikarin wê belayê jî. Eva jî nexweş in. Ê di bila wan îlahê sixte bila wan vê nexweşiyê jî min bibin. Çavê min peqaha. Bila vîlahê sixte ew padîşahê wê dewletê, ew sultan, ew qiral bila were çavekî bide min. Hey çavê min kor bû, Xwedê çavê xwe, çavê ku Xwedê daye min ji min standin he. Kezeb û gurçikê ku Xwedê pûç daye min carekê dî ew gurçikê min pûç kirin, kezeba min pûç kir, rizand, de bila ew qiralê dinyayê wan îlahê sixte werin kezebekê bidine min. Nikarin zirarekê ser min bidin alîkî. Ew nikarin wî sax kin. Û nikarin wî bimirînin jî. Ew nikarin bibin xwediyê tiştekî ji ezmanan û nikarin tê de bibin hevpişk jî. Dayê hûn jî bibine şîrikê ezmanan. Kontrola ezmanan bikine bin destê xwe de. Xwedê di vê derheqê de wiha ferman dike, Muşrikan ji bilî Xwedê Teala ji xwe re hinek îlahên wisa girtina ku ew bi xwe nikarin tiştekî biafirînin. Yanî ev muşrik îlahine wilo sixte ji xwe re digirin, ewan îlaha bi xwe nikarin ti tiştî çêkin. Yan nikarin sîsikê çêkin, nikarin pirtê mêşekê çêkin, nikarin dendikê çêkin, nikarin hucrekê çêkin. Nikarin ti tiştî bikin. Û ew bi xwe jî ji xwe hatine afirandin. Ew nikarin zerarekê ji ser xwe bidin alî û nikarin feydeyekê jî bidin xwe. Ê weke Firewn digot ez îlah im. Ê ey Firewn tu nexweş diketî, tu nikarî bi xwe rehet kî. Ey Firewn tu birçî dibê, tu nikarî bê birçîbûna xwe. Ey Firewn tu dimirê tu nayê, tu nikarî bi ku tu nemirê. Tu pîr dibê, tu ji qewet dikevê, tu nikarî pîrîtiya xwe men'e bikî. Xewa te tê, tu nikarê hakimê çavê xwe bî, tu nikarê nerazê. Tu mecbûr î ku herê tuwaletê, werê tu nikarê bê wela ez naçime tuwaletê. Ê, tu nikarê tu tiştî, îdî tu dibê bila ez hakimê Misrê bim. Ya tu ne hakimê xwe yî tu dibê ka ez hakimê Misrê bim. Birçîbûn bi ser te de tê tu nikarê bi wê birçîbûnê. Ne got xwe ne got Xwedê dayî te tu bixwî. Tîbûn bi ser te de tê tu nikarê bi tîbûna xwe. Xew li te tê tu nikarê bi xewa xwe. Tu ne hakimê çavê xwe yî tu dibê ez hakimê Misrê bim. Ez mezinê Misrê bim. Mîqrobeke zeîfa zeîf mêşek tê tu nikarî bi wê mêşê. Mîqrobek dikeve nav xwîna te de te te dê erdê te nexweş dike. Tu nikarî bi mîqrobeke biçûçe. Tu îlahê çi yî? Ew nikarin ji ti kesî erê. Ew nikarin zerarekê ji ser xwe bidine alî û nikarin feydeyekê jî bidin xwe. Ew nikarin ti kesî bimirînin û nikarin sax jî bikin. Û ew nikarin ti kesî piştî mirinê vejînin yanî ji gorê derxin. Erê, nikarin. Di ayeteke din de Xwedê Teala dibê, Erê, ma ew wan îlah û pûtê xwe yê sixte ku nikarin tiştekî biafirînin, nikarin çêkin û ew bi xwe jî hatine afirandin, ji Xwedê Teala re dikine hevpişt, ji Xwedê re dikine şirîk. Erê. Dema rewşa van tiştê ku ew ji xwe re dikine îlah ev bê ya ev îlahê sixta halê wa rewşa wa ev bi xwe bê ê vêce hebandina wan yanî îbadetkirina ji wan re û laveya ji wan bêaqilî ya wê dê hanî lava ji wa bikin. Karê wan karekî pûç û bêfeyde ya ev delîlek delîla ji wan dibê bi rastî Ev muşrik bawerî tînin ku Xwedê Teala bes ew tenê Rebbê Reb û Xaliqê û Xaliq a. Ana kafir, muşrik, qebûl dikin ku Xuda bi tenê Reb a, Xwedê bi tenê Xaliq a, yanî wî erd û ezman çêkiriya, ew guhdarê erd û ezmana ye, ew dike şev û roj, zistan û havîn, baran û berf û teyrok, fêkî, dara, şînkê, kulîlka bidê, team bidê we. Ha vêdê muşrik vêdê qebûl dikin. A Got xwedaniya her tiştî di destê wî de ye. Tamam dibê erd û ezman kontrol destê wî de ye. Ew e yê ku her tiştî diparêzê û ti tişt jê nayê parastin. Vêdê qebûl dikin. Lê belê ev qebûlkirin tenê wan nake misliman û mu'min û bawermend. Waş. Ji nav sinifê kafirtiyê, ji çerçova kafirtiyê dernaxê. Ev rewş dixwaze ku di uluhiyetê de tewhîdê bikin. Ha, ê wekî ku tu zanê ku Allah bi tenê Xaliq a, ê wekî ku tu dibê Allah bi tenê Rebb a, ê wekî ku wî çêkiriye ê de naxwaze ji wî tenê re îbadet bike. Ha, belê. Ya weke niha yekî dibê ez ê kî me. Ê tamam ser çi ê kî bê gere naxwe tu çi bikî? Ê yekî dibê ez ê kî me. Na ez ê kî me ez ê ew bikim. Ez ê her min ber tavê sîporê bikim. Ez ê tîbûna min ê ji min çi. Çê dibê? Ez ê kî me. Ez ê kî me ka sobeke me darên deqene tîbûna min ji min herî. Hundirû bi germ bikin. Ya tu dibê kî kî belê ê tîbûn çi dixwazê? Avê dixwazê. Bê ez ê kî me? Û dibê ka hindir û bisincirên deqene tîbûna min ji min herê. Dibê ez ê tî ma, ê dibê ka îda ez ê razim. Ya we ez ê tî min dibê ka razim. Ê de va kafira jî dibê erê Xwedê erd û azman, dibê Xwedê erd û azman çêkirî. Ê wekî ku wî erd û azman çêkiribê, ji wî pê ve kesê dî ne xaliq bê, ê êdî naxwe heqê tu çi bikê, ê naxwe heqê tu biya wî tenê bikê. Ez ê gotina tu nagirim. Dibê wî erd û azman çêkiriya, lê ez biya wî nakim. Wek yekî ku bê tî be, erê ez tî me lê ez avê nabixwim. Ez ê razim ji xwe re. Di xew de tîbûna min ê ji min çî. Ez ê herim ber tavê. Min bikina tenûrê de, tîbûna min ê ji min çî. Ev çû. Ka çawa rabû? Ka çawa di rubûbiyetê de tewhîdê dikin? Yanî bê çawa di rubûbiyetê de dibê Allah tenê Rebb a, Allah tenê Xaliq a, ê naxwe di uluhiyetê de jî bê divê ku bêjin Allah tenê Îlah a. Wa êdî em îlahtî qebûl nakin. Xwedê Teala wiha ferman dike, Gelî mirovan, ji Xwedayê xwe de re îbadet bikin. Bêjin, bê ji Xwedayê xwe re îbadet bikin. Yanî biya wî tenê bikin. Ew ê ku hûn û yên beriya we jî afirandin. Hûn jî û yê beriya we jî Allah çêkiriya. Ê yaw kî mo çêkiribê heqa mo biya wî kiribê. Mo biya wî kir. Ê tu bê Allah min çêkiriya. Lê ez biya wî nakim. Ez ê biya nefsa xwe kim. Ez ê biya însanna weke xwe kim. Biya Nemrûd û Firewnna bikim. Da ku hûn bi vî awayî ji ezabê Xwe Teala bêne parastin. Ew Xwedayê ku erd ji we re raxistiye, kiriye doşek û ezman kiriye avahiyeka bi zexm û ji bo we ji ewran av daxistiye erdê. Ya wî erd û ezman ji we re çêkiriye û ew baranê dişênê. Bi wê avê jî ji bo we texlîtê fêkiya ji erdê deraniye. Texlîta derxê. Ew ha niha bihar e. Dar, kulîlkê xwe vekirin. Êdî ew kulîlk piştî çend mehî dî wê bina mişmiş, wê bina erik, wê bina xox, wê bina texlît, texlîtê fêkiya ê bibine behîv. Newlo. Ê ka bila xwe teala wa kulîlka dernexî. Hey, îsal kulîlk derneketin. Yan derketin teyrokê hemû weşandin. Qeşayê li wa da. De haydê. Bila wan îlahê wey siqta hemû de werne bile bigên hev kulîlkeke wê darê çêkin. Deqena di hewşa te de fêkîkek çêbibê. Ê naxwa tu şirîka ji Xwedê re nekine çênekin. Ê wekî ku ew va qas tişta ji we re dike ê şirîka jê re çênekin. Rewş ev a hûn bi xwe dizanin ku ew ne ne dikarin tiştekî bixuliqînin û ne jî dikarin rizqê ti kesî bidin. Nikarin. Belê, behsa îlahiyetê, ûlûhiyetê tiştekî pir muhîm a. Belê. Pirs hene? Asya. Ama pirsekê ka bigire wilo yeka. Axa kîsna. Pirseke wilo muhîm. Hamît Kaya gotiye Seyda daîreka min heya maldaya kiriya zekata vê daîrê li gorî kîra wê ya yan jî li gorî fiyetê wê ya? Wextê ku ew daîra ê tîcaretê bin mo pê daîra dikirê difroşî gava wilo bê em ê fiyetê wê em ê jê bigirin. Lê wextê ku ew daîra ne ya tîcaretê bê yanî Em daîre nakin û nafiroşin. A li wê dê seknandiya em kiriya wê distênin. Em ê dî salê kiriya wê ku dikeve ser hev de em ê kiriya wê peretî em ê bidin. Ew jî ji 41 yanî ji milyarekê 25 milyon, ji deh milyara 250 milyon, ji sed milyarî du milyar û nîv. Belê em ê kiriya wê bidin. Yanî her roj dibêsê da serê salî kîra xwe hemîgî yanî çiqa A wê pere hesêb kîra kê. stê hesêb kir Serê salî kiriya wê zê hesibêne û em ê bi wî şikilî ji 41 em ê zikata wê bidin. Belê. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya ma a herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.